daaih liuz, yietv cuotv 47, number 4 Ring Road. Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh. Haiz zoux naaiv live stream live mangc gaax benx muoz doic. Mangc gaax cie. Cie mv camv aqv laac, njang camv aqv. Zanc maiv cie camv mienh muoz doic. Cie wangh wangh. O, gauh maiv haaix dauh bieqc daaih mangc mbuo. No one. Yie mbuo ziux deix naaiv. Yie mbuo mingh gau hmuangx nzengc nzuonx naaiv. Ei, naaiv zoux jiex nzunc oc, mienh muoz doic naaiv. Ih zanc ziouc jangx ziux nzunc naaiv. Ziux deix jienv naaiv. O, laengz zingh bieqc daaih mangc oc, mienh fai janx. Hello. Hello, ¿cómo está? ສະບາຍດີ. Liuz janx fai mienh naaic. ສະບາຍດີ ທັງຫຼາຍນະ ຂໍຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາດູ Iu Mien Channel. ຢູ່ລັດຄາລິຟໍເນຍ ninh biaux yaac mv zuqc mienh. Zoux mienh muoz doic, cuotv seix benx mienh daaih gorngv nyungc yaac hnangv gorngv daaih benx mienh nyei orqc. Ziux jienv naaiv bun ninh mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc mangc yaac bieqc daaih mangc. Hnoi buatc maaih deix sieqv dorn gorngv nor, ninh mbuo gorngv gaax, wuov, oix mangc yaac mangc, mv mangc yaac mv benx hnyouv naaic, yie mbuo oix mangc gaax lorqc, maaih yie mbuo mangc ziangh muonz. Deix sieqv dorn gorngv waac nor, muangx nyei lorqc. Ziangh muonz mangc taux lungh njang oc. Ziangh muonz mangc taux lungh njang, mangc gorn njormh, mv dunh njormh, mv jangx zuqc njormh naaiv lungh njang aqv. Laengz zingh aqv, gapv bangc ov, zeiz nor zungv duqv, zungv bueix muonz njormh aqv. Gapv bangc maaih mienh ziux, gapv bangc maaih mienh ziux daaih bun yie mbuo mangc, yie mbuo zungv zanc naaic mv zuqc bueix njormh daaih lungh njang niaa. Aengx hmuangx aqv. Ninh aengx hmuangx. Yie naaiv juqv norm ziangh hoc aqv, yie mbuo se ziux daaih jienv naaiv mangc gaax. Mienh muoz doic mbuo mangc duqv mengh baeqc, mengh baeqc hiuv naaiv. Hmuangx loh mienh muoz doic. Mingh Sacramento, Sacramento nzuonx. Cie zaeqv, cie zaeqv Janx-Taiv nor gorngv รถติด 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 traffic. Mv nangc ziux naaiv mienh yaac mv hiuv duqv gorngv zien nyei. Dingc hnoi yie ziux camv nyei mangc gaax. Mbuo mv ziux naaiv, mienh zungv hiuv duqv mbuo yiem naaic wuov. Mienh hiuv duqv mbuo yiem norm biauv wuov gaax. Hiuv duqv norm biauv maaih mienh. Mbuo jienv ziux deix naaiv jienv. Yie ziux diqv i nzunc buo nzunc hnangv mbuo lorz muoz-doic mv nangc ziux aqv. Ziux jienv mangc gaax mienh muoz-doic mbuo bieqc daaih mangc. Ziux deix naaiv yie mbuo deic-bung haangh dauh ziouc dingh hnangv nor gorngv aqv, jauv zaangc nor, nor, ziux jienv naaiv, hitv naaiv hmuangx naaiv ziec zaeqv. Yiem naaiv deic-bung naaiv biaux duqv ziec zaeqv nyei jauv. Mv zeiz mbuo ganh mingh, mienh za'gengh mingh. Mbuo daaih mienh yaac daaih, lomh nzoih daaih, meih yaac daaih, yie yaac daaih, janx yaac daaih, dongh naaiv. Daaih gauh zaeqv nzoih daaih zorpc benv hieh haaih ndau freeway gu'nguaaic nor. Ziux jienv naaiv mbuo mangc maah mienh muoz-doic, cie zoqc nyei loh norm ziangh hoc. Mbuo naaiv loh mienh muoz-doic, ziux deix dien jienv naaiv hnangv. Gaax nor, naaiv.